Mamot iti DSWD nakasagana kano iti anyaman at ditigrang sa mga bahay iti pagilian a Pilipinas. Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. National. Kas maiatada iti direktiba ni Secretary Rex Gatchalian ti Disaster Response Management Group ti DSWD ket mandaan tinaiget a koordinasyon dagiti lokal a gobyerno kadagiti maapektaran ti bagyo. Impasingket ti DSWD ti kinasagana da amang ted ti kasapulan dagiti ili ang maapektaran ti bagyo Salome. Sinigurado ti ahensya nga dati umanay a supply ti family food packs ken dagiti non-food items kas ti family kit, hygiene kit, kitchen kit ken modular tent ang nakasagana ang maipaay anyaman nga oras ti relief operations kadagiti evacuation center. Mainaig iti daytoy ket in report ti ahensya iti Facebook page da nga alisto anay paay ti tulong kadagiti 40,511 a karton ti family food packs kadagiti probinsya ang apektaran kalpasan ti bagyo Ramil. Agigidan dagiti maisaysang kat a disaster response ken ikarkarigatan ti DSWD ama sigurado nga awan ti Pilipino ang mabisinan kabayatan ti digraker mekan ti tulong dagiti apektado a pamilya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.